23 tarik 12 mas 2024 ingreji. Ei Lokisuri sagla manuj dhormo odhormo, manuj omanuj, suk duk, gaj baj, eman manuj hode sohoje oi. Kintu gaj baj otto, gaj bajor otto honna buji. Ekko gaj tumi sino, ibe omuk gaj, kintu gajtole hi hi guri pare, tumi do udin no po. Toile gajor ottoan tumi no bujo. Baj, bajotto bujotte hi, eja jai, bachchuribo hei pare, ghor tuli pare, gire di pare, iyen ol bajor ham. Othoso baj, michinot dile, edokko hala hala dola dola gurinei ecche sikkito holo ba suchenge bage bage bhat hor, suchenge moto holommo, hala hala dola dola otto boibo, lega likkon, sini bek olode hat bajottuno toyar oi. Jiyen doi sara biswo sole tenga ekmatro bajottun nigile. Se karone baj nambo bekkune bajor ottogan bujiye nei. Gaj bekkune degor, gajor ottogan bujiye nei. Thik se otte tumi ecche je manuj holo, kintu manjor otto tumi no bujo. Manobor otto judi bujile, morode judi mui morot manob, age hi elo, kolpo kolpantore ba gelle jonommot, siyan ole udin no pang. Bottoman jonommot morot manuj ijebe manje sinodon ba tui morot ijebe tui tore tui dabi goror. Ar mile manuj je ekkui upoma, jorme jorme kolpo kolpantoro hoda ba gelle jonommot hi elo te udin no pai. Te bottomane te mile manuj, tahole mile ar morot hubot bekkom olo. Te miler otto ar bujibatte keu raji noi. Jemon mui sigon thagode je obosta, dukke manobor puo, ar tomar bongsot ekko DC age, ekko mastor age, ekko boro bebsa goriye bebari ekko dega no jai. Te bongsodorot porichoy dile hi guri sino? Oi badi gajo sukkobo jum heye diye se bojor holona oyede. Oi semi gajo hijinganot bo jekke jum gocche, ei je jumo porichoyan dile ekka ekka manje sinon de. Hijeb gori so ebot. Senotte olode manuj hino. Ekko manujo hino noi, ekko manujo opobitro noi. Tobe hajor, deho matri hajor. Mile deho, morodo deho hajor. Sat sagoro pani loi doleyo je ta sinde bacche no jai. Kajei sugor dekte bichiri, ar arek dige olode sugor aro bichiri noi. Tar karon hi? Dekte ulle na, nakkole ulle ulle berai, langda bangda tai. Sugor mile ok ba morot ok, langda bangda thele je se para jai manje mujungot. Anjoi. Te mile morot dol, manob. Tahole manob langda bangda mile otoba morot berele honna dede paribo je? Tahole sugorjettun bej dol nei, sugorittun bej dol nei. Ek, te ditiyo olode je sugorbo jedade thagode je dam, mole sittun bej dam oi. Eragan otiritto monga beja jai. Iye manobor ar hono eragani beja no jebo. Hono praniye heba, hino praniye jeda bade ba mole, hintu hinine no heba, magana hande. Hugi moja, juga dali, ar nana hingsro jib jonturi tara heba. Hande hitte tenga dine no han, magana hande tara. Te senotte olode sorbosrestho, bejano jiye deho, nari o purush, kintu uttom jibon, srestho jibon, Obiji norok hoite ar orup Brahmalok porjonto jidukko poran bola agon, obiji norok tolendi bego dangor pappan golle obiji norogot puribai, bego dangor punyoan golle orup Brahmalogot jebai. Dangor punyo hi? Ar dhyan lab golle. Pach prohar dhyan, soi prohar dhyan, sat prohar, atto prohar dhyan jara guriba, tara Brahmalogot jei paron. Te haje obiji norok hoite dugo norok hoite ar Brahmalok. Brahmalok sugo noi, dugo noi, siyen sunyo. Se bidire ja pran bola agon, sittun manob olode sreshto. Mile morodor hono upoma no eje. Te senotte olode manob bidya sreshto. Brahmalogot suk duk upolobdhi guri no paron. Sorgot olode durlob manob jibonot hojora hajor gereng banney ingore hora se mon chitto bore buji pelei nei pelei, sang sange mon gurinei guri. Mile ole te mile, manob mile, morot ole te manob morot. Te je hiju udik peinei be, manobor ham hi? Manobor ham ek lombor nijore seba gorana. Manobor ham di lombor nijore seba gorana. Ek lombor seba hare guribo? Nije nije te dokko habi, hudogi, dhormo guru asroy loinei loi, gom banney, sidire sidire bodora, hega boga onojano, gom potpotti, sang sange tellelli, hare hoi, bangi suri buji loi. E buji loinei loi, banney hojoragani peleinei pelei, gom monobhab, te soritroga, tengar bodole, man sommanor bodole, soritroganore te, orthat ijjottanore te no dalibo. Soritroganore te bongo no guribo, orthat niti bongo no guribo, adorsho bongo no guribo. Ei sutro jekke poribogoi, tahole te tare te nijore te, nije te seba gore. Ago jonmo pabor phol, gorib kule jonmo lo, osikkito horolamu, ada suguno pabna olodo bala dokke anguluno judi on, tahole tar jibonan olode sreshto jibon. Nana prokar osuk oleyo, tahole bobissot jibonotte motte te suge moribo, moron matri dukko, tobe abar je suk age, motte jodaitto suk age. Te sot gyanan ferot pebo. Moribar age je sot gyanan monot udi, gom gom hamani monot udi, gom gom hamani jeni agudi agudi gocche, nije mone hoine gocche, ba pore utsaho dinei di gocche, ba manjottun dinei gocche, je hono ekkan gom ham gorana nagoni je ekkan nigili jebar age, hure hure siyen monot udibo, te suge mori jaiyo. Ar hiyenotte fire no pai. Ei kiba hotte tare nijore nije ek lombor pujo. Di lombor pujo nijor soritro. Harap judi thai siyen gom obar chesta, gom judi thai siyenore baribar chesta. Ei je chesta guri mile ole te mile daitto, ma bap, jara ghor songsar tyag goron tara alada. Jara grihi dhormo, grihi dhormo seba. Ma babore tara emon jotton guribe, ma babore tara emon pire pude no dibe, no pudode tumi ami bekkune longe landa. Ma bedattun nile de landa eriye beriye lunge edi. Tarot doriye no nei. Ma babe acting gotte gotte habor subor no pele laj gore goi. Ei jekke laj kine jai, ijjot kine jai, piniya haboran pine jai. Haboran ar jinghani je pare, anya jono sobot haboran huli no pare. Settoman haboran gurutto oi. Tenga poije dhon doulotor hoda noi. Tenga poije buk guri peleyo je pinne haboran iri de no jai. Ei sanye gurinei, nijor choritrogan je pinne haboro dokken gurinei. Ei ma bappunore pinne haboran jemon jotton gore, haboran jedokkon ogejon noi, bebohar guribe laribe, jedokkon upojukto thai, sedokkon haboranore te jotton gore. Pojora ole doi, adile sile, tumi bekkune jano. Thik ma bappun jedokkon pojjonto jeda tha, sedokkon pojjonto ma babore suge duge reni jana, sitti so nagorok to sitti sore hingiri gade de jai. Mama loi baba more hingiri gade do. Bej guri ma boi gade di. Ma bap jekke buro oba, po jiyonde bap ma. Ma bappuno ekkan noi di sitti so. Ei sitti so dokken gurinei buro ma babore jodi seba pujo golle, tahole tare hoide uttom manob. Morot hoi mile hoi de ekkui upoma. Ar mile griho probhu jara bo jebar jora bondhon obo, tare tar biruddhe te ham no goribo, tar loi te buji thebo, tare mono dukko no laibo. Tahole sei mile jibon olode hire mukta, bichchor moddhe bego dami jinis hi? Hira. Manjottun pijor goro. Hira. Mukta. Bortomane diamond hon, diamond hira. Ingreji bhasha. Hub dam. Te, tahole tar jibonan hitto bej dami jinis. Diamond hira hene dam oi? Dam olode prithibibo moddhe mile othoba morot, sot choritro, sot gyan. Te tumi je Lokki Suri sagala dago, hira mukta, diamond hira dam, tomar ekko diamond dile hini paribe? Ekko ek tomo diamond-or dam 200 koti, 300 koti tenga. Ajol choritro, settun dam olode uttom choritro, choritro, gom choritro. Porokalor proti dicche, nijo sukkonore sroddha, dukkonore olode grina, ginena. Dukkonore olode sotru ijebe tare degana, dukkonore olode sotru, pulik daroga, jokko, dibograj, jemba dor goregoi, sittum bai dor gorede olode dukkonore. Ei dukkonore je dorebo, doge doge dore janibo. Tahole te ei tumi je Ponchoniti magile, ei pachchilot tomare songkipto bhabe tomare hoi dongotte. Te senotte olode prithibi bugut olode sob saide olode sot gyan, ei bortomane sotorkota, ar bobissotedi jibonan jotokkon thai, banney podedi tarengedi gojje no jai para gom dikke, pottan sinilo na. Ei siyen olode prithibi bugut begottun olode dami jinis, ortat sotkormo. Te semollai tumi mile morot han padi sunibi, bobo songsarot ecche, jemon ecche olode December-o 23 tarik, 2024 Ingreji. Aro 12 maje ei December-o 23 tarikko lak pebong, jodi baji tha jai. Hintu 2024 sallo lak pa no jebo ar. Jidukko jonmo oyo ba oyong mui agong, kiyoi 2024 sallo lak no pebong ar. Aro jara nuo guri eba, 2024 sallo na lak peba, aro 20 bojoro pore jara eba, 30 bojoro pore jara eba, 50 bojoro pore jara eba, 30, 20 bojoro pore ele lak pai no pai sondeho jono. Manuj jani ayu badi odon. 50 bojoro pore jara eba, tara 2024 sallo lak pebak, December 31 tarik, 23 tarikko tara lak pebak. Ikke tumi ami lagi amar aja nei ar, ei 23 tarikko lak pebak. Orthat 2024, ek hodai 2124, sibe lak pebar ar aja nei ar. Iye thik ei durlob manob jibon, jemon ecche December 23 tarik. Ecche ibe sombar. Edette bojor ibe sombar no poribo. Hajor ibe yo sombar no poribo. December 23 tarik. Borabor bar bej kom. Ye bortomane ecche tumi olode December 23 tarik. Nile moro. Ecche dinno tekke ei durlob manob jibonan areba December 23 tarik. Ar hunoba tumi manob ei paribe goi hono guarantee noi. Ota manobban arela. Te arela, ar December 23 tarikko do jeyebo ek bojore. Tumi je punojonmo oba. Punojonmo ole orthat tarikko bodoli jeye. Ibe ecche sombar, arek pale budbar. Orthat Debohur, gom thele Debohur, ba Mongolbar, Budbar, Pretohur, Sonibar, Norok, Robibar, Obijit, bar bo bodole, orthat jormogan. Tarikko ejegoi, hintu barbo no eje. Balok bojor pore te ejede. Ei 12 bojore ecche barbo aro bar milegoi. Punjigat siyong emon. 12 bojore milegoi. Se barbo ode ode lungegi aro. Ei thik sanye gurinei amattun sotorkota tha poribo. Borabor ei jibonan arele ebar sombhob noi. Aro puno jormo jekke nirod guri no paro, jormo poribo. Jormo ole oi December aro 23 tarikko lab pebo para. Ejette bojorot ebo aro. 23 tarikko sanye guri puno jormo o poribo. Ei puno jormo obar age hub nibir. Ei mui do iyot no elungo. Prai no berangor ikkine mui. Manjor to hoda eto horoj no gorongor. Te tumi ha udi mudi goror loi. Te Monika je mile sobore seinei je jekke tar udiccha. Ar haro sudu tare noi. Te tumi ha udi mudi gorogoi. Ei bekkunore seinei je ei duo longe apadoto ecchonge. Hi gurinei locche, ette ette tumi nije hoi paro obosta. Ebar hono lokkon no elo. Te ejje gocchonge, dogottun bedok ole mui firi jangoi, no jang. Jindi jebar icche. Te iyot ejje gocchonge hi hotat gurinei, heyeran borbad jeinei je. Ek hapta ole lungi moriyonge, ogomane hoyonge. Ek hapta ole lungi, e jore do jotte, jot no parong jotte. Ek hapta ole lungi lungo nagi je gocchonge. Hi edok jontrona. E, ekhane ecche olode, iyan olode deho dhormo. E tumi ecche sugi ago, hille duk pebade aja no goccho. Te ecche je ei dole heyo, hille dole hebade siyan hono guarantee noi. Har hokke hi oi, tar hono thik thigina nei. Ei senotte olode tumi so, hille dinno ekkena je sare bara osuk elo, belle sajji, redor moddhe sanne bekkan thik, bekkan thik, ette ette, hotat guri, ei petto honna hi sujje majje gudi ede dokken ekkan hanye peyo, te se hoite olode madi no bacche oi, ol loi de ekkobare. Te sen siyan olo hitte, te holo jormo ole ei somosto ini lab pai. Ei somosto inittun mukto obatte ekmatro olode sot dhormo tomar siyana, janana, bujona, bujine buji palon gorana. Sigile odo noi, janile odo noi, bujile odo noi. Judi bichchej no gorine, bichchej no goro. Judi no palo. Prai manuj ikke lega pora jano. Ino lega pora no hojone bhat hadon. Lega jano, pori jano, onna bhat hadon. Lega pora jano, hub hom manje bhat hadon. Iye thik, ei senotte olode dole dale hillede mui jara hara ho, tara rubo lokke hillede hoi dim. Ikke tarare no hom hodagan. Te mui dale hoi paro, jode pode guri hoi paro. Te ori tubun na ecche, ecche tariyom mui. Tar obosta hi? Ei senollai har obosta hi, bekkani hono jotai puono jai. Hoda matri siyani tai. Bekkani puono jai. Jemon tottun tenga agon 50,000. Jare bai hoi no pari, mottun tenga agon, tenga agon, tenga agon. Judi sur guri hon no pari. Tele hoi no pare. Bojong tele hoi no pare, gom tele hoi no pare. Bek jagani hono hoi no pare hoda. Ei se karone olode te tomare ei ene hoda hobar ekkan hono ijen no elo, ei hode hode hongotte. Ar prai ada hoda prai mojjo. Mora gurinei roiyo. Aro hum gurinei honna huni gorot pek baja anot jeyong, somongoi, te hotte bhante ekkan hi oye no bujong, mo te mui porimmi gum gurum gurinei. E room-ot tumi alge pocchonge. Biccho dogen udangorong, se obosta oye. Karon puri no ejongor. Ei se karone te ei hakkon jire juroi tumi toma manje nije dekko, te senollai ole tumi hormore olode tumi, te iye jen hoi dilo, obiji norok hoite orup Brahmo lok. Jidukko pran bola agon, odit oi jeyon, bortomane agon, sittun olode sreshto jiyon olode manob jibon. Brahmo logot sitto sonyo mile moron nei, sudu por alugot. Batti alu di batti maille jemon ekkan por jai oi, se porano dokken Brahmo lok. Tara suk duk upolobdhi guri no paron. Tahole punyo guribar tara chetona nei, pap guribar tara chetona nei. Sorgo lok. Sorgo hole boiyot pora jai ba grihi pondidottun suno jai, bhikkhuttun suno jai, sorgo suk. Kintu sorgo suk hono kale sunine suni upolobdhi oba honodin sombhob noi. Jemon mile, jedukko mile agon songsarot, bekkun mile pedottun ami jonmo oye. Jemon jara giritti oro mok bap mok no oye gurinei, jara por puor ma oyon, puo pudiyon tara hobor pan. Pidoli dukkon obosta hi, pudo dehanye. Tara jotoi bornona gottak sat, gaburi dabi sei no gore. Gaburi je baja baja. Puo pudona dukkon de, janye hoi dido jat, je puo pudei. Gaburi mone gore de, o mor ole ado podattun ani sagol toyede dokke obode. Te duk dege te nek loi oide. Te jekke pidoli obo jekke te tar paide. Nije ha heye jekke puribo jekke te hobor paide, tar age hobor no pai. Iye thik ei je dukkoni olode upolobdhi gorana olode ekmatro gyanor ham. Ekke ekkena, helle ekkena, gotte gotte. Sahos, dojjo, dojjor gun, sahosi, poran geliye mui iyen gorim ni. Ei sannye gurinei songkolpo gora pore, songkolpo gora pore ham ekkan gotte. Jemon mui ecche jetto mone oiyo, mui no oidu patto. Te ecche eccho mor ja puribo de, ek hapta ole ja puribo de. Ek hapta lagileyo. Tahole mui lungong. Dine dine lumi lumi. Ei hamo sannye gurinei pabi manchi sanye songkolpo guri ham goron. Mone ole suraji norok purongoi mui hemme mo. Hone no hon, hon. Suraji norok purongoi mo haman mui gurim. Ta hitte hoi suraji norok purimoi mui mot kemme. Suraji norogot. Te sunye de suraji norok te hobor pai. Ekko manje more hotte grihi jibonor moddhe hongotte, "O bhei lok, puo lok, bap lok, hono hiyongot jebong ni?" Te hiyongot hitte jana? Appoi hotte. Tattun je kur agon tinnu, sagol ekkan, para ekkan do jar bera jatte. Te hiyongot hitte jana? Baine, more ho. Oi, adamo hudumede hene hene baine dage hijeni more. Mola hudi no ba. Te hon ta hiyongot hitte jai hobor no pai. Duk kam gora de. Buyo duk kam gora jai de hor jala laga. Buyo batte batte. Jumo duk kam gore de nana haide ton batte batte. Batte batte. Jal jinjingi, pide midi, horo bijol hebatte de. Aro jumot bekkani paide do, horo midi, pide jal, jinjinge bijol. Jinjinge hi, odol jal. Bekkani paide jumot. Tahole lamba lamba gul gul sidire sidire. Lamba lamba tumi gul gul sidire sidire dibo. Ei je hebatte da dukkamot jai. Ta hiyongot hi dukkam? Baine, hiyongot olode obidya duk paide senore olode sej gorana goi. Ihokal hoite jonmo jonmantore. Anyere bangattan dege dongor. Jonmo jonmantore suk santi nirapotta. Pelene pelene beradon. Jora jokke gari loi beradon. Sini bile train. Aro guri speed-ot jadon. Sok somadi di boi agon. Angul loi tenga goni puro no puro do, machine loi tenga gono do. Tara yo je manuj. Amiyo hoi alu na kuyo bada no be. Ami pap gocche. Ami punyo no gori. Tara punyo gocchon, tara suk sagorot tara bajadon, dhon sagorot tara bajadon. Babe dadai 14 puruji sedokkani dhon hino pureba, sainya dhon puro tara bajadon. Ei sanye dhoni obatte siyot kam gore goi. Tare jekke holo, te siyen no golle mui gorongotte siyen golle hi hoide? A norogot jai diye. Mone hole baine suraji norogot porong goi ho. Mui hoide iyen gorim, mui hiyongot no jei. Obo ai, idu ai tale hongor, ma pun idu ai. Baine boi do nolle dagi pai do tare mamu, mui mu no dagong, ma pun dakkong. Aro mamu o do gom hoda holo. Mamu one honodin pora hoda no hoi. Poranye agun no dhori. Dono, bado, madobi, porani. Jam no dicchoi. Sagol no lari. Maboi dol sikke dede. Tahole te mamu hitte olo? Gom sikke mani nuare, hu sikke ta baine gore de. Te ma pun hoyonge idu. Egore to boi di. Ma pun hoine pagaran anye uri elo. Huduk judi gadot somile goi, gui somile pagaran no potolai di. Ei te pagara ekkan jai di. Engari de pagara mua to. Idu oi. Te no eje. Te mui jeyong. Suraji norogot pole goyo tui je mot hanan, siyer goranan je tui goribi idu ayong. Ai, je ye pagot guri hana no doccho, ye sinde doccho. O ma, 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 baina, ma, ma, ma. Hottoman duk de. Mori jebo. Hanot sinde hanan je tottun mori jebo, gai no sui. Suraji norogot poribe hoiten tui sene ham hai. Ajen hai ye de norokka. A mui do hongor norogot ekke hille no jangor. Bohut dhormo age gele siyen do tui hole bicche no goribi. Ekke hille do no jangor norogot. Ene hudu. Bazarot jiyong sugor bechonne dekkong, hola bechonne dekkong hongor. Ha norogot do no jang ecche, siyen hene hoi didu. Hala hala dola dola guri lega age hongor boiyot. Norok bili 60 jujot 15 mil durotto nahi norogo hure aguno 15 mil durot parok teleyo nahi luo gole. Settoman goro. Settokkani mije hoda. Luo mole gole de. Te luo no golile pagaran hene banila. Pagaran dade biledi alu dore para no dore do, hadam lo dore para no dore do. Iyen do gole gole baneyonne hongo. Baneyonne. To ta jodi iya hakke ek belan jebo hor, guyun hakke hoide porile ottun mor ja puribo de. Balok guri sulummo dojjo. Ecche hongor norok bile agunot bile thebai, jadi loi gudo hebai. Sunyonge hongor iyen mui ecche hille no jang hongor. Tobe age gele je monot no ude. Age sombhoboto jeyong hongor norogot, sorgot jeyong sini monot no ude. Tobe sunyong, mojidottun sunyong, ar Moajottun sunyong, ar Dharma Guru Kalyan Mitra Bonobhantettun sunyong. Norogot nahi agun, ranga selle gudo heba, idu ai hongor. Churasi norok dekke puri loitte ham hai, idu ai. Elo. Eine sola ora lolung, agun jalilung. Agun jaline jali, aguno nodiyot attan de. Jat no parim hor mui. Hiyo? A gecche puri jebo. Attan hene agunot dena. Je haman gore je hamakkai noro jene je puri jebe. Odo de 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 bujo paini. Oi de ma buk kongor. Ur phunottun bukko tuli dong. Jekke hiju sotorko ede. Se age de ma buk. Mu no hong, ma buk no hong. Te ma buk kong sittun dori. Te ma buk. Jote bote oi de. Ma buk. Sudo mu olo ai te tole ite hile bakkan na hor. Kuju bongangor. Sidoline di gudine hi ecche noini. Aye no edo. A sare do, ada do. A kuju bongale, a nai ki amar onyo tono do. To ebar ne ada do buyo bazar kuju bonga degong holu. Se noini. Ecche, tobe hile bat ki hobor no pang. Balok din nahi mon no hai. Sunyonge, se ama elakat noi, se indi elakat. Be, orthat senge elakat. Uju guri hodo gele. Indiyo noi, undi obode. Mon no boladi obode. Te, sigero nahi balok bojor te no gore ar siger, siyen hoinei oi. Te senotte olode manje je hitte honde pholona man gorim, mone hole norogot porom goi. Norogor udik tara no pande. Norogot to olode duk, oma hoda hoi no pajje duk. Oma hoda hobar sujug nei. Ekkena yo hiyeganot sujug pudibar, monot sujug pudibar ekka yo somoy nei. E sari hoide norok. Ei jen olode tomattun bujo poribo, tomattun bijjej gora poribo. Te siyen hene bijjej goribi? Jemon umile do tomare porokalor porodi hingiri jonmo upoma dido odeyi. Te jemon ei madiyen. Dole age madiyan iyot. Ei madiyanot ikkini bidire, madi bidire sona age. Hole mije hoda obo. Ei madi bidire heranik tel age, hole mije hoda obo. Iyot mije hoda, hi mije no puribi, madi bidire ui puga agon hole mije no puribi. Higire agon hole mije no puribi, hintu no dege. Te higire un ene debe, te higirere maliye dagi, dagi paro, tumi dagoni mile higirere, higirere maliye dagi. Ekkan jagat higire honna 10,000 tube pare more ho. Honna pare? Paro tumi? Te? No paro te? Mije hoda hocche. E tomar mudu belele bek higire honi bak suot. 10,000 lakh tige higire eba. Higire bada hono no jani, hono mobile number nei, tara ragi do. Higire dak tige suot lakh lakh higire mudu sidi do na. Mide sidi do na. Aye no jana ki, higire re maliye dagi. Te ui bore ene dagibi. Ui bore dagile norom norom gaj hona. Da, thobaye hille lungi bekki dibe hukku. Redo bidire. Ei jonne olode hamakkai mije hoda noi. Ui bu agon higire agon olode. Hino sona age hole bul oi. Iye thik, porokal nei hole bul oi, porokal age. E porokal age hole hiyen, siyen hintu sotto. Jemon ama heyeganot, mo heye ba toma heye. Heyeganot suk age, jat mije hoda. Heyeganot mukti age, jat mije hoda. Heyegan nei, upodrob nei, jat mije hoda. Heyegan bohu bojor tigibo, mije hoda. Heyegan tumbai, mije hoda. Heyegan dol, mije hoda. Tahole heyegan dol, ei heyegane amare suk dibatte noi je, heyegane amare duk dibatte. Sasti pebatte ecche, sob somoi sasti no pore. Hele hotte, hela goi ja. Hade bile manje loge ha, pelade bile gai gai pela goi ja. Te pelele hotte haje goi ja, kitte pelele aro ha. Pele buddhi se bai tu. Eh? Te pelele hotte theng dulor boi na, bojile hotte punon dulor, tiye na. Hole hotte pitten dulor, dakka na iye go he do na. He dole hotte dakkan dulor indi hotte na. Te buji jebe. Hono hole dum nei. Sob somoi jala sojje de de hiyene. Manje jidukko pran bola hosto dedon, moja bugi puk duk hingsro prani, manobe ba omanobe, nije hiyeno dukke, nije hiyoi duk no pan, hodagan monot rageyo. Ecche bage, bag dor gore goi. Deba parak dor, mui do no dorang. Mui do ei jugi oro dokke no dorang, bag deba parak, mui no dorang. Sap no dorang mui. Harore no dorang, ai, mui dorang bektigoto dukkon. Te senotte hoijon mojjon? Ejo ikko poroman nei, ei lagat ikko bage iye goi. Ajo ej pori mojjo deba parak goi poroman te pare. Te jokko hine hoibe manuj mojjon, hono proman nei. Hude hine hoibe manuj mojjon, hono proman nei. Heyeganno jormo oinne, osuk oinne mojjon, bekkan proman age, gore gore, adame adame. Ei, senotte olode, mone hoi bekkunottun sojje loi heba. Mone hoi bekkunottun gom gom habor subor guri diya. Mone hoi bekkunottun dol dol gorot heba. Mone hoi bekkunottun sona rubo loi baji baji heba. Osto olongkar loi. Hitte para no jai. Ekmatro olode punyor obab. Punyor obabe, chetonar obabe olode ei somosto dukkoni pai. Te agedi je baluk Ingreji age, sombhoboto 2000 Ingrejir age hoyong parapang hoda. Se kede dorillo sekke sunyone no dunu. Dharmik manuj motte suge moro, odharmik manuj motte duge moro. Se mela subor habana bo mattunge se sunyo. Ei thik olode songkipto bhabe sunyo jekke dharmik manuj motte olode ei je upomagan, odharmik manuj motte olode, dharmik manuj motte olode mela hajana, odharmik manuj motte olode orthat sugor bo dokke. Sugor boyo melat jai, manuj melat jai. Odora do dole dale hadon noi, uliye nagado sob somoi pai. Hono lobiyot hei no pai. Ei je upomano dokke olode punyo golle suge more. Moron matte bipodjonok. Jemon mile do Jom Raja hodagan hoi do tomare. Moron matte bipodjonok. Hintu bipod oleyo, je suge jemon tumi to. More hoda jeyo mo loge ejjon manuj aro. Tara sugi ejjon, je ekkan gari loi. Ar mor hi? E gorana. Mor iye thade gorana. He? Mor hi thade gorana, je ekkan gari loi. Ar tara dole thagode ar mor hi hobal puriye. Se line-e mor sedam nei di. Uju guri hodo gele se line-e mor sedam panjade. Te hono kale mui gari salo hure hure udile. Hono kale mui ei di chakka gari loi berele mor mada no guro. Mui no ogolong. Te tar mane hi udonottun udonge. Anye guri je biloniye di je. Aro anye guri, anye guri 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 jeinei je. Hile suri judi uju ole, Homola uju obo. Homola Nogor, ekkore Homola Nogor lungongoi, sudu cycle loi. Hono kale mada no gurelo. Hi pilugi mara jan. Cycle loi. Ek pollayo dak no olo hiyegano. Ek pollayo. Hintu hon uju olo, jaile bara ebeladi na oboladi parapang. E podo ham gottonne, kuroli toyon je tat tat kurolibo, ei je ulle majjong de, ekkore gara diyon. Puro kuroli puro puro majjong mui. Gari ene ekkan wrong side ekkan gari ecche. Ami anjedi ejir ekkan truck ecche, truck-kano bade, siyanore ami pod dedi guri ette, cycle loi, pudut gurinei, belaine guri ekkan jeep gari ecche. E suot, hora gurinei brake duri manucchoi, pudut guri anjedi chakka bo pire brake docche, ei do lugi mara jiyong. Joga ar horoli urbot gumuroi, somoi goi bera do mongoi di. Phurat guri uttong aro, jeinei ekko Bangal elo, ta baji Bangallo, te gariyan te stop guri no pare, gari bondo guri no pare, phurat guri gari gojje hoile, bhante goma gonne nei holo, mui tattun no jol sekke boya, thiye agong. Horoli uro ugure uttong ekko bale. Mui olo biliye dokken, phurat guri ulle jano. Ei do ulleo, goda iyeni mo ta hanani, undi undi horoli do mijeni jari do. Ekka dor hoilung. Horoi dine rana je, dokkani horoli do mui hana hokko. Ek pije manje 1000 paile ekku. Dibe hano, surungo di sumbon noi di horoli. Sat tai, sai, sai ni pojjonto. Ama dano, ei ke hobal hure. Sanacche olode, je hono ekkan karon thebo. Ek karone olode mor siyen hotat guri oye. Jemon tumi Bonobhantere no dego, jedok bolon elo, jara ja. Je hono dhormo sobat tar gola bange, osuk oi, je hono ekkan karon. Siyen bhantettun juri na bhante jani de, muiyo do prai jani do, je hono ekkan karon ta pore. Karon sara, iyen sara ubon noi. Ubon sara iyen noi. Ei jonne ecche hotte mui do ekka jeno dangorongor. Sidu ham gottonne jot ogur mat hoille manuj more bije no hotte manuj jiyon kina. Ta bijor goro de. Mui do redi jonge sanye manuj no ejo. Sanye no ejo. Te tumiyo do hoborano do hide no jan bilini. Te huttun olo. Iyen sombhoboto je hono ekkan je karon thebo. Te senotte olode tomare jini hoi dilo, mile morot sreshto uttom itte olo norogot dugoi, duk hije katte katte punyo chetona nei, mok bo itto hudum nei, haro loye dega digi nei, ek norok ekkan jaga, ek norok ekkan jaga. Sorgo logot olode sudu hana, karon sorgot jonmo lole mui dole sei thang. 93 Ingreji do sedu sorgo hi jinis? Sigon thagote ama gorot jekke bhat no elak, ama babo gorot sol no elak, bhat no elak. Pet puri, pettun olode ei agun puj majje hire dok, pettun pada pada oyon. Ar gorib bhat hei no paide habor pini eboni. He? Hudu bebe goi sago. Gamari sille dolana. Bej dolleyo samani jai. No dolleyo kerengani jai. Te hi goribe se? Ikke do gamari sil pera bebohar no goro. Bej dolile gamari sille, bej sabi dolile samani jai. Sabine no dolile kerengani thai. Kerengani thele hire dokke pada pada oi. Sanye gurine thana. Sanye gurine thana. Siyette mui. Ei jana nai je sokkunodi pani poregi. Mo toledi ikko iye aro bot. Te dud khai. Mui dud no hanga sekke. Ei hanongor pedo jontronai. Mo ma boi hi goillo? Hijecche no goro bidire sommegoi. Somine somi ettoman medri medri guri ekkan jinis degi. Omo dodot piyong henne. Hoide no ani, iye thede male aro, mui ekka lage, monga pet puron de. Hoide ikke no dim, tui age no hanibe ni ho, jale pet purile. Ikke no degon de, sol nei de degor. Tui ikke hano. Sol nei. Tuabe no dego ikko. Boli hoja jiyede. Hola gaj hoja jiyede, daru hola gaj. Uji uji hebatte. Haje, sette do no buji. Iyen hi ho more? Hi jini ebba hi suot? Hoide iyen sorgo go. Sorgo go, ma iyen sorgo go sale, sorgoan hudu age hoito aga do. Ei sorgoani akki, iyen hoito pide budoi toyonge tore habe lungi. Ei aro judi sorgo go judi hebar sai, no hani ja. Ha, Bhogoban pekkuran hudu gelo, hobor no pangor, hujiye sorgo go hebai. Te no hanibe sorgo go hebe aro sorgot jebe. Jere dinonge o samuk to, hubo samuk, sin bile sorgo go habiye de more. Hubo samuk de. Boi nei boi sabar agni nei de horoi dine raini. Ei jen bile sorgo go. Bojan do peyo. Pekkuran ano diye goi. Ei sittun dhorine mor sorgot jebar, sorgot sebar, sorgot jebar bari dam. Karon gun je toman suo, te se ho toman suo to. Jemon huro eragan jode bude suo. Huro buda bojan suo. Gun do hino pare. Se maso ikke era boda. Gun do hino pare. Tele pai. Hojai. Tale sorgo gun judi suo, suo dole sorgo ano toman suo do. Ei sorgo jiba sittun dhori mon nemo. Ije gori so ebo. Siyon guri elo. Ei te karon sini mar daitto. Pobore je huno purore tare bujona. Ei je tumi monot ragiyo, ei Ritupurna, Monika, bekkun nango ar no pang. Monot ragiyo, ma boi puo jire mon puri di pare. Puo jiye hintu ma babore mon puri di no pare. Puo jiye ma babore mon puri di no pare, tar karone oporad oi. Ma babe jen hobak, sen puo jiye no goribe. Koti manjor moddhe di ekjone ma babore mon puri di pare. Nari jati, purush jati, di ekjone puri di pare mon. Odra no paro. Ma babore je mon puri di paribo. Mon, ma babore je puji rage paribo. Adorsho, kormo, dhon sompod, lobiyottoi. Tahole ma babor gun dujjilottun susil guri parile ma babore. Tahole sei puojir olode girhi obostha othoba probijje obosthai ma babor gun sujo oi, ijeb guri so ebot. Ei senotte olode ei te ui sorgot olode jonmo oge olegoi agi no pai. Ami jeni guri pari ekkano guri no pai. Era hebar chitto utpotti oye, sidu ono hodok, hodok, ekkere he, hodak, hodak, sanye no dege go. Hintu icche oile he ebe, puro era. Hodok, hodok, sorma huru, ulle naga. Hono jinis hebe, sintu poran bola dede no. Hintu chitto utpotti ole tui he ebe se jinissan. Ar mariyo pede noi, raniyo pede noi. Sudu debede sudu debo debi. Debi, punyor phole manob kule punyo gunne debi ar debo. Ei sudu debo, nana dol jinis. Sorgo dokkoi, onyo bhajai di jai. Ama hodai dok, sorgo doge judi, bangai habor tangede doge judi, mui sange, 93 ingreji do seyo. Ek toman jagat judi sorgo dok judi phulloi judi sajele, hom pokke dok dok, hintu sedokke no paribo, karon dibbo dok manobe no pare. Rongan pude ani no paribi, dokkan paribi hap hap pani. Hom pokke 10 koti tenga lagibo. Hintu dokkan je no obo, orthat se rongan no ebo. Karon sorgo do tui janye punyo gocchos, tui sedokke debede, tor tripti oi para, tor il oi para debede. Ekko Ponchosil palinei sorgot jeye, te dhormoguru no pade, no bujode, eto panye ham no gore. Lakh penne hoite ja gocche seniyo batti, ajibon Ponchosil pali. Te jeinei tar sorgo dola, tar sorgo hajjogan, ta iyen alada obo. Je ajibon Ponchosilor birodita, ma babore hosto hodolla habeye. Sej jibonot upodes peinei ma babottun humo makke moribar hure hure Sotguru upodes peinei be Ponchosil grohon gocche. Ponchosil grohon gojje mori jeyegoi. Ta sorgoan alada obo. Tui janye dol dego, te janye dol no debo. Je ta tripti tai santusti oi pare te pebo de. Hoda dokke no hebo. Ei jot hoilo bek kom oi oye. Te tumi soman soman ekkan iskulot sagori goro. Iya, ekkan iskulot lega pora sigo, bekkune soman guri sagori no pando. Sagori pele soman guri beton no pando. Ei sorgot olode punyo ijebe. Je Ponchosil palebo, nari o puruj, ma bap, milebo ek hodai. Nek palebo, gorot thagode ma bap palebo, gitti oro bo ole sor sori palebo, nekkor proti bhokti sroddha debo, hono kale humbin no ebo. Ar nijor puji loi janye bebohar gore, te judi ta oye oi, gabur lole se unoi te janye bebohar goribo. Gorba gorbi judi ele, se unoi te janye bebohar goribo, sodor puji dokke. Ar maje moddhe sor sori dele sor sorire hoi, nekko dele nekkore hoi ni hoi, salam sulum gori. Goro hamani gocche di tai, mui bile 24 ghonta osto sil palangoi. Mui bile 48 ghonta osto sil palangoi. Hi jette ole 24 ghonta palangoi ekdin ekdin. Aro osto sil palebar, se loge tara habil podogi, bondhu bandhobitto ba dhormo gurutto jani buji hakkon hakkon te kusolanore babibo, sottoanore babibo, jen sotto siyanore babibo. Jen golle monot birbiri, monot liklikke, monot sicchikke seni no tebo. Monan hitti obo? চঞ্চল চিত্তকে সোজা করিবার মতো কোনো কিছু নাই রে আর একগ্রতা মত। Ei se kathabo dokken. Sonchol chitto daulukke monanore ekagrota. Goji goji ekkan. Eka buddhi jar, kajjo siddhi tar, dakko buddhi jar, punottori tar. Buddhi ekkan gora poribo. Te ei je nijekke goribo, tahole ei je onne tara sorgogan olode tara bek dol. Habo dabo, uron binon bekkani dol. Jemon, helle jekke madabo guruor, iyen hullo mobile-an. Huline huli, indi toledi hoda hongor, phone gocchon, video call loi. Inittun phone gocchon. Bharotottun hoda hode hode anyori se agon. Sange Ritu Punnare degong. Sambadige pijor gottonne Ritu Punnare, Durgo melagattun tui je hintu guri udili, te Ritu Punna ta hodagani hor. Hode hode, hode te itte bolara oye. Sangadikke hotte, sigun sambadik noi, sigun sangadik. Te sangadikke hotte, ede hotte mui hem bam edo mui hobor no pang, Durgo melagattun. Mor do soge. Hoda mone hoi hini hoyonge. Ei Ritu Punna hotte. Te siyen habi dinedi, mui aro giti di jeyongoi. Bej ekka guri jeyonge. Tar mone hoye hine gocche de, te hotte. Te gocche, goji goji, goji goji gocche hine te ituro lungegoi. Ei, iyen ekka ekka, uon ekka, iyen ekka, uon ekka gorile hono sofolota lab guri patte noi. Jiyen goribe ekkan goribe. Goji goji pesagoto ekkan goribe. Tahole ham oi jebo goi. Ei thik iyen olode, senotte olode tomare hoi dilo, gami no pai, umusse no gore, habor subor bodola no gore, chitto utpotti obo siyen ebo. Chitto utpotti obo siyen ebo. Tahole sorgo duk tare hoi. Aro onek manje hon, more ek pondite hor loi di, 89 ingreji, jekke mui Bono Biharot elung, 89 ingreji sombhoboto Adhar mas obo parapang. Hor loi di, bhante, onek bhantettun hoide mui pijor gollung. Hoide, MA pass, double MA pass bhantettun pijor gollung. Te Bono bhantettun pijor gollung. Sroddheyo Bono bhantettun pijor gollung. Sorgot bile he bai, agi no bai, mudi no bai, sen hai ni. Ta onyo jone hi hon? Onyo jone honne sen ami hoi no paribo. Ta ama group bhante hi holo, ama Bhogobane hi holo? Ama bhante bile uttor dilo de, sari ajjo sotto gyan ole somot bidorshon bhabona goille. Asappai gyan obo, obidde trishna hoi obo, ekkore orohot, kichu no lage ar. Te siyen noi di. Ar udin no pelo sorgot, agi mudi no paide siyen. Te hotte aro nang no di, nang dile ekkena bejal oi, bortomane agon. Siunottun pijor goillo tara bili. Tui je boiyot pocchoi, muiyo do siyen pocchong. Ar tui jiyen pocchoi, muiyo siyen pocchong. Ar tui mottun pujor goroj. Te uttor dilo jai. Aro ekko pijor gocche goi, camera dhori bera sibe. Pijor gurinei patmil ui tara. Sugor bek ukke bela. Honotte somadan nei. Te hotte tui bhante ne sromon. Mu te sorol mon mu. Mu ejo sromon oi no paro. Bhante oi no paro. Sorol mon, ejo bortomane sorol mon agonge mui hongor. Sromonotto sommok sombuddho. Te srabok songho. Ajol sromon. Ajol brahmon, trishna hoi. Mui ejo hongor sromon oi no paro. Sorol mon agonge hongor. Sromon moide sagor mon hongor. Sekke ontoto bhikkhu oyo. Tahole te ono tui hoi paribi na, hoi jana hongor. Ar mui hoi parong ba no parong, hoi no parile to hono joribana no ebo to. Moro to hono pide no ebo. Hoi da. Oi sorgo odaga. A he bai bili, a he a hitte no pai. Aha, hongor. A je no uju ije. Idu ai hongor. Joga, debo anye jo. Manuj uttoni hala oye jar gorette. Idu ai hongor roomot, boriyongo. Dong penan sari. Lo bijono guri pakka. Ini hor jar gore. Ilo ye do jar gore. Ilo ye. Hoide ilo ye hoide. Ei ilo ye hoide. Te jar gore ro heye san mocche. Te ilo ye do. Hoide ilo ye. No lai bua. Hoide no lai mare do. Te guri mare toyo. Anye guri mare toyo. Olor olor. Ka santi elo. Aga ejer ni. Hoide aga no ejer. Ahi aga. Abu ye hiye no ilo jo. Ilo do boyer, ahi aga no ejer. Mudo ino, hoide mudo ino. E, sorgo boyer, boyer haide dokke mo, sorgo haide ani. Ilo songo hena jai. Tippi oi jong heba ino aga mudo no ejer de. Ikke de adolo da tottun belum ne ho. Putro lega sikko. Mui lega sikkong uyu hongor. Uyu botte go. Uyu. Karon do parano, asole do hoba ho. E hoba bole ek pela ikke hon. Hoba bo ek pela ikke loi mui no jang. Anda ke bijo ro mo sikke joggo thagan. Hoba bole bo ek pela ikke. Ja picche no oilo. Sobai lega no dilo, ni dokkani hoda jane de hotte. Te ulunge ser bore hoda sigeye. Ikko siyarere sinyong gango siyon dagode. Oi jogote sakko rajyo. Uri ikko gan, ganno balutto. Ete ete tai ganno gan. Jen thik jen jane, siyare. A se bo iskulot jai di, no to jai. A hene jane. A siyare hoda jano, na mui hoda jano mui amo. Mui iskulot jabo de. Tole na no paribo de. Sale mo loge paribo de, homo. Sale mo loge paribo de, no madi ar, diye dabo. Ei je manuccho ekke huange bajje ne baji age ne mojje. Te senollai olode ei tare jen bujei duo. Jote pode bile iloye, se hodagan suni parinei. Sittun dhurinei se manuccho ekjono adot hoi jiyede, ekjono mujungot ama hutto Lokkono mora hali gocche. Are hoi jiyede bili haka. Ei ibe bhante ne sromo. Emon guri hoda hoye hor bili. Ikke hor bile bana tare mani memo harore no manima. E bana bile more mane de. Haro harottun se hodagan te no pai. Hattun hattun se lagette. Te se no pai de. Bana bile more mane de. E sidi dogi oi di aro sen sunini. E ke sunyong hoda hoda se hodagan hoi sunyong. E ecche hoyo, ecche hoi jiyede 17 din pore te mo hongor a hudu toge du pembo. Ui tare je hobatte mui. Bana more manile lab odo noi, more sroddha gorile lab odo noi. Te tare te sroddha guribo, kujol kormore sroddha guribo, porokalore bijjej guribo. Tahole sartok oi jabo goi. Bana Buddhore manile odo noi, Buddho asroy lole odo noi. Bana Buddho asroy, Debodotto loye norogot jeye. Buddho asroy. Kuali bhikkhu loye norogot jeye. Debodotto, jigun Debodotto pokko ela, tarao Buddho asroy loyon, tarao norogot jeyon. Tahole asroy lole odo noi, palon gora puribo de, asoron gora puribo de. Te senotte olode ikkiniye tomare do hoda je bot kollu, prai 7ta bajelli. Te henjan hoi dongotte hodagani. Te sitte olode tumi Buddhore ekkan goro, pondit manuj jara, tara olode hom sinte guribe ar, ham bej guribe ar, somada peba. Bul manuj bej sinte goro, ham hom goro, ei tara bipol oi. Karon probojje oleyo nana ekkan sinte guribe ar, hintu ham no goro. Ei habor pele jade bajjo. Bujile do hodagan? Nana puror sinte goro. Burmat jem, Dillit jem, Japan jem, kudiniyar malik o, Major Sormani o, dami dami jinis kini, nanakkan sinde hintu bhabona no gore. Ei, bej bujon, bej sinte goron, ham no goron. Ei, sego, jare tibuk tibuk da salam heba, attana solobat heba, seunor sor, seunor nadin jami, paine jami ode bajjon. Hi aro? Bej bujon, bej sinte goron, ham no goron. E tumi ham bej no goribi. Tuh. Bej sinte no goribi. Bedak sedak gori no babibi. Ham bej goribe de. Tahole senat peba. Ar mui tara dokke hoda hoi no jano, muiyo janong do. Sette tara jen hoda hoda jak, muiyo alada. Ei mui haro manjo hoda loi ludu budu no ong mui. Bedan hoda. Ei senakke mor olode Bongodore suk. Ekka ala jala suk mor. Tumi do no dego. Ei jemon ei Lokkisuri sagla dele. Gaj bajor hono obab nei. Hala ja. Kuccho gore goi. Ito sombhabona gore de jar idu age. Dukan gobolai de jar idu age. Eto dol. Tahole ala jala. Ei gaj baj. Aro 10 bojore homibe. 20 bojore no debak. Bek he purebak, baj thebak, baj bagan guri guri jen thebak, jara bagan gotton. Ei gaj no thebak. Ei gaj baj jani ala jala idu. Mor suk santi jani ala jala. Tumi bek bek no obode. Mor ala jala suk. Ala jala mor olode sugor sompod, santir sompod. Ei senotte mui bobo songsarot bol peye guri otite gele oi gele goi, ja age bagi nijej bondo ode, 1 second bajim nahi 10 second bajim, ei bidire more sukko yoi hari ni no paribe. Ei saitte sugo giri odo tele tumi nijo dhormo nije jemon Monigare hongor, tumiyo do sunno. Na no suno, Monigare hongotte, tui je ikkini tore sara bicche manje boj padon. Ekkole do hoito jil no palai, hoito no palang do, tare hoite buddhi. Dol to bik hoite tare. Karon ma bor sikke laibo. Hoito jil palo. Te moitri bhabona goro. Ar hidi onitto bhabona goro. Tui hoito jil palo bebili ne tui. Iyo sai jonmo noi tomar. Thego din no noi je, buo din ecche. Morode tui hoito jil palai, palebe. Moitri bhabona gore, thai bili tui mok no lebe na. Buddho do no hon, Ponchosil palele mok loi no paidi. Mileune jodi hoito jil sikke goro, hoito jil palo. Jodi bhabona goro, tahole hono biniyo do lega nei. Tui hoito jil pali, hoito bhabona hoide tui neng loi no, neng loi no ebe. Onek mile morode dharona goronne hoito jil palele bile neng loi no paidi. Nije hoda jeni be. Enne ek mok oye manjo palo. Obbes goro. Ei seni jekke goribe, ekke punyor pholan alada guri peba gori. Onno anno dhormo achoron gurinei jodi debo hule gele, ta debo hulo sukkan alada, Buddho dhormo jani suni buji, sroddha bhokti oine jara palon guribe, tara sukkan alada, tara ayu briddhi, ayu be. Ei senotte olode dol, te ekkene jao, hoda do hole no puroi. Ekkene elle te judi hoi paro, te tarare hoyekkan guri hoda hoi di. Te ekkene olode tumi, te sorgot olode sedokkani suk, sei sorgo sugo olode seni je gotte tara punyo chetona no eje, nei tara idu mohapuruj, nei tara idu olode hino puruj, bekkun tara olode sorgo debo debi. Dan dibar sujug nei, silo hoda sunibar sujug nei, bhabona hoda sunibar hono sujug nei. Tara ekku sugot bacche bacche, man sormano sugot bacche bacche, tara olo punyo guri no paron. Ar norok tijjok prani, ugu dugi, tara sinte guri no paron, suk duk upolobdhi guri no paron. Ei manob, manobottun sugo age, dugo age. Karon ei suk duk jara upolobdhi guribe, ei somosto manob hanotte, manob olode sreshto. Oti punyo, bohu jonmo hangudi miyudi hosto gurinei guri ei durlob manob jibonan pherot pai. Ei durlob peye, durlob manob pherot peye manob jibonan obohela ar lalabaji gurinei senore hela pela no gojjo. Hela pela no gurinei no guri dole dale ei durlob jibonan gom hamot tumi lagei paronne te chesta goro. Je nahi ei Panchasilo sikke goribo, susikkito obar chesta goribo, ikke prai adame adame sangadik gurinei uccho sikke sikkito oyon, hintu susikkito manuj nei. Uccho sikke byokti tara manosik duk pebak, nana hosto pebak, moronor pore ole unole durlob manob jibonan tara arebak. Arinei are nari jati ettonnoi tijjok kuli, ar puruj jati ettonnoi tijjok kuli, puruj jati tara purusotto arinei are nari jati tara lab guribekkoi. Onek taiyan kormo chokro puro pore. Jemon mui, sen do hompokke mui 1000 hulattun bej holung. Jemon atto jonmo agendi mo, jibe mo goru elo, sen do sunyo oi parang agediyo. Se gorubo ejo age bo jeda. Se hoite te ejo aje no otte gorubo. Mole goru, mole goru, mole goru. Ei ikkine primary school-o oboladi je toyonne gorubo. Te dole dale se gorubo. Hoyekjonore sanye proman diyong se gorubo. Iyen ha hole hai, iyen no hole no hai, undi jeinei hagoi hole hai. O more dele bon guri hane gorubo, sombhoboto soron guri pare, bangi hoi no pare. Ejo ajer hoi no pare te se gorubo. Ei je giribore hoyonge, ei gorubo tui no bejej, ei gorubo tui no bejej, urotte muri jokkoi, no beje se gorubore, buro goru. Tahole ei siyen olode niyom jogodot. Se hoite hintu goru hi bagi elo, pobudona tijjok prani, ei siyottun se hoite mor jana mote ei dur porjonto ar indriyo poriborton noi ar mor jana mote. Ei senotte olode bekkunottun sanye udol bodol o pore, udol bodol obar age tumi ei Ponchosilore sikke goro, aro uccho sikke lab golle sanye nei paregoi. Susikkito hare hoi? Susikkito, giritti oro binoy niti, nari nari niti, purush purush niti, te jani buji siginei jiddur pare palon gorana chesta gorana. Ekka ekka judi siyot bej kom oi, hono osubide nei. Te je chesta thana sob somoi gom ona. Jemon tomar Lokki Suri, harottun nei ajar dan, harottun nei bojoro bhat dan joma, harottun nei bojoro hebar hebara tenga joma. Hintu nitto utpadon gora jai, nitto chesta jai nei uboi tano jai. Ei nitto iyen ekka, ubon ekka bejana, utpadon gorana, ubotte nobo, hodar hoda. Ei saiyan harottun saiyan olode soritro sompod, puro harot joma nei. Ecche ekkena, hille ekkena gotte gotte, porobottite ekkubare dege para oi oide. Ei senotte ar tara sompod, te nijo dhormoan nije jano, nije dhormoan nije bujo, boi poro, hakkon hakkon tumi boi poro, ecche je class-o boi, jara hela dula guribe hela dula, te bol bocche, major moddhe ek polla tumi boi so, giritti goro binoy niti, seni dole dale poro, jekke poribe, dhormoan jekke tumi hotat gurinei hara ekko dekkoi. Hara o hara nabi unoi rani ele suwa, happa to majje hara, idu monot utti. O, hara maille pabo, hujut guri monot udibo. Hotat guri berade berade dekko, ekko durbo hebare, Ponchosilot age dur maille pabo. Ei hujut guri monot utti, ei sene rokka gore de. Senotte, siyen je janibo, je bujibo, tare hoide susikkito. Ei susikkito byokti, tara ihokale ago jonmo pabor phol ja bhog gora pore, hintu bobissot jibonotte olode uttom jibon, sreshto jibon te lab gore. Ei giyani guni ma bap, itto hudum giyani guni, ei pot ghat dol, te jindi jai sindi man sommanor ala jala, hono rada ratte no thai, debo sommok dristi, porokal bichej gore. Tar siyot sikitser obab nei, sikker obab nei, adi jebar podor obab nei. Ei tel sara, judi tel sara batti thai, tel sara batti dhoribar obab nei. Telo serak dhorele telor obab nei. Ek hodai bekkani soyong sompunno. Toga no pore tara ei jai. Jemon tumi ami jonmo oye, jemon bortomane jara jonmo sigon sigon guro, tara hissu toga no pore to. He goille vitamin no. He goille pogona vitamin no. Ha. Ami no hine pogona vitamin no. He goille oi. Dukke mona pore to. He vitamin no. Ala ala haittu he no puroi. Ei sanye gurinei, sanye suk sonjog gurinei ebagoi, sanye sonjog tumi pebagoi. Ei susikkito obar chesta goro. Susikkito jara oba, tara ai borok bej obo, unnoti bej obo. Karon jeni unnoti goribe, sela sela no obo. Bujile to hodagan borgot obo. Jekke borgot obo, ei sekke tumi malokki ma oi gelagoi. Jone jone ikko age dido indi hoito malokki ma hoda. Jone jone malokki ma oi gelagoi. Malokki ma hoda borgot. Ye manje do bujonne sol leibo malokki ma. Somi age. Mije hoda. Ma Lokki ma olode niti, Ma Lokki ma olode adorsho, Ma Lokki ma olode niyom, ei Ma Lokki ma olode utpadon, ei saiyottun jone jone Ma Lokki ma oi jebagoi tumi. Ei senotte olode ma ortho olode ama doyebo, Lokki ortho sompot. Ei senotte tomare badi guri yo hoi dilung, je jao. Ei otit bortomane ja hissu jana no ojanai, kayik bachonik manosik bhul, poro atto ba gubone ja hissu bhul oye, haro idu pogodan gorana dorkar nei, haro idu abil ekkana dorkar nei. Mone mone nije hi bhul gocche nije hoi pare, hi oporad gocche nije hoi pare. Ei siya, o Buddho, tui agoj, to sottogan age. Tore mui jeda bode lak no pang, mor dukke hobal. Tore lak pebatte mui punyo no gorong. To sasonot jormo oyo, iye no patturu turu. Tobe to sasonot jormo oinei oi. Aro je to dhormoan mui je mani parong, onyo dhormo jadot jormo no long, onyo dhormo palanne jadot. Iyen oi moddhe olode hub sabollo mo jibonan. Te mui onek bhul gocchong, Probhu, ecchettun dhurinei mui sot debogor, sari lokpal debota, Buddho sason rokka guribatte, jegun aro somudro tole, amar serbo je orohot bhikkhu agon, ei Nirottoma Bhakti Dhyanot, Sada Dotto Bhante, Sakkosara Bhante, Upabuddho Bhante, Medhasara Bhante, serbo bhante je somudrot je tara agon, ei iye loi, Nirottoma Bhakti Dhyan loi, tara ama bor magibe. Tara bor magile debogone huji oba, bile mui ar ecchettun dhurinei sotorko, sojak te gom obar mui chesta gori. Tahole ei je hoite tumi jemon prarthona goribe, odhisthan goribe, temon tomar ei subol tomattun pudi udibo. Hintu se doge chesta goribe. Hotakkale aro bibhinno poribesh, bibhinno poribeshor karone ar ekka bekkom oye. Bekkom onar loge loge aro tumi siyen soron goribe. Tahole thik oi gelo. Ei seni monot judi ragele, ei sigun hoide susikkito. Ei je susikkito byakti, manob kule ele dol manob, nirogi, sastho poripokko, dharmik kule, gyani, boli, shoktisali, sanye bakkoi. Debo kule gele, Buddho dhormo hoi no paide sanye deboputro maro dokken noi. Olokki ojat. Arette deboputro noi bo, debo debi. Tara sommok dristi debo debi. Porokal bichej goriye Buddho dhormo maniye sanye debo debi eba, ecche jao. Odit hoite bortomane ja tomar bhul onnai oye, onek gom gom ham goccho, se gom hamor bodole tomar nijo heye, nijo ontorot sot dhormo pale pare para, sanye gyan utpotti ok, porokal bichej gori pare para, sanye gyan utpotti ok. Jemon hok guri siro thokkele jemon pire gore, ei sanye gurinei kormo pholor pore tomar bichej utpotti ok. Bojong ham golle mui biyodot porim, gom ham golle mui puroskar pem. Ei sanye tomar kormo pholor poredi ei bichejchan gyan pudi udok, pudi udinei jotokkon jonmo oyo, nagon jekken bondo noi, sedokkon porjonto tomare debotai ar nag jokkoi tomare suge santiye ragadok. Ar jidu jeda ja tumi jara bidire somili ala jala man sorman ei sikket gele dole dale sikitse, doctor boiddo idu. Ar murubbi idu gele dole dale man sorman rokka guri pare para, o para, sanye poribesh guri udo. Guri udine udi, ja duge hamiye sompotti ani, meni dole dale, suge santiye bhog guri pare para. Je ghor bari, ghor tullo, se ghorani dole dale, sugiye, dugiye, se bichonat pori thei pare para, upojukto poribesh guri udinei, ar iyohale ei durlob manob jibonan alula dulala manob dhormo rokka gotte jedokkani sompotti dorkar, seni poripunno ekkore ala jala beder seder oinei oi, suge santiye sot dhormo ontorot raginei rage, iyohal lo hadinei hade, moribar agendi sot gyan pherot peinei pe, sot gyan monot udinei udi, moronor pore tomar gom bongsodorot unnoto protirup dej, juot sikitsa, sikke sikitsa, ar khaddo bas madir hono ekka ran nei gurinei bekkan soyong sompunno ona. Debo hule gele sommok dristi debo debi oinei oi. Tumi jonmo jonmantore suk santi ala jala oinei oi poroborti bek tomar pap okujol banye ani bekkani dongso oinei tumi sugo giri oda. Se sukkunu onitto. Sen bujine buji tomattun sari ajjo sotto gyan, asokko gyan oinei oi tumi dukko mukti, jahate tumi ei moha prithibi dongso obar age tumi ei asokko gyan oinei oi, jahate tumi santi sagorot tumi jei paro, dukkonore boj nei paro, ei boran dinedi hodagan thum guri dilung ebol. Sadhu, sadhu, sadhu.